نداء الإسلام. نداء الإسلام برنامج ديني، نداء الإيمان والتوحيد والطاعة والحب والإخاء والحرية. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله إلا الله أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. الحمد لله الذي هدانا لخير الأديان وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله وأكمل لنا ديننا وأتم علينا نعمته ورضي لنا الإسلام دينا فلا نعبد ولا نستعين إلا إياه. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وأتباعه وتابعيهم إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Manjiri mga palanggungan hakam Islam biya na sin kaya baita ko sin nakauna ito in pangadyan takay napusan amo na in dua surah, suratul Falaq iwan sin suratul Nas na aun long tanakapin dahil ha mga pangadyan ta wala ta nasabot aming kakunahan tatuo dito masabot sabab na kakunahan sin kita niyo katantan insyaallah subhanahu wa ta'ala. Manjari muna in suratul Falaq iwan sin suratul Nas amoy in long ta kiyaway ta si mga sila magtatafsir muna na kitab tafsir Ibnu Katsir amoy in Ibnu Katsir pag iyanon amo na ini in gan sing kitab tafsir sumakawaingan niya Al-Imamul Jalil Al-Hafidh Imaduddin Abil Fida Ismail ibn Katsir ad-Damashqi amatingan niya na kiabutang doon halawin sin kitab niya in dua sura ini long niya Makkiyah hati niya ni maug siya Makkah damikian da isab long ta amoy in pialuhay kato long tamiumus sinambuok ustads sin tafsir akulatu syariah wa dirasat al-islamiyah Makkah al-Mukarramah Ustaz Muhammad Ali As-Sabuni demikian amuradin iurul niya demikian beitaha in ini Makkah manjari aun ding ha mga magtatafsir wala na siyabot yung mga yadto sabab aun doon ha long tabi mga khilaf long simbahasa Arab aun biya mga pagbarsalahan hatungod sinamin pagnaog sin dua sura ini sampai biyeta doon hayaon sin akitab amoy in Muhammad ibn Ali ibn Muhammad Ash-Shawkani hakitab niya biyeta niya ito hambuk ding mga
ini riwayat sambil biyeta ni siyabot ni mga katantan bihan nagbayta doon na yaon hati niya in dua sura ini Makkiyah ni maugha Makkah buat malaingkan aon long niya ring hambuok himumungan sin Ibnu Abbas iba ni Qatada in dua sura ini Madaniyah bihan na damikyan ang mga kitab dakula long ta biya sin kitab Abi Abdullah Muhammad ibn Ahmad Al-Ansari Al-Qurtubi hati niya pagtawagon kitab Al-Qurtubi na inatuwala niya siyabot in mga yadto kalureng ha mga pag-ayad in kaibanan di sila mabaya amoy in labi-labi na bang aon khilaf doon hayan natin na aon piya pagbarsalahan amo hindi kita makatanto sa sumakawa dahil hasabab sin supaya kita rin mag-inu-inu si mga perkala amo hindi ba ita tayo mga yadto katantan na hakitab long ta ay sarot tapasir Sheikh Abi Bakar Jabir Al-Jazairi biyeta niya tuod amuin tiyanto niya long niya in amin dua sura ini long niya Madinatan ay ini suratan Madaniyatan hati niya karwa-rwa ini deng long niya ha Madina ini hati niya ni maug siya ha Madina na amo yan to sambil doon hay ni amo na in bang taurulon in mga kissa jimatu ha Rasul sallallahu alaihi wasallam hawak to siya biya mga kyugdan sin parkataan sin hambuok amin nakalando in abugo kaniya iban imaksud tuod in siya mulahun bihan amin pagtawakon sin ini kamaasan talong ta maksud niya piantak in Rasul sallallahu alaihi wasallam dahil nga amin ilmu sihir bihan na ini ni beta doon haon long ta ini ring hariwayat hi Bukhari fi kitab at-tib kitab sin Bukhari amin long niya kitab at-tib hati niya tungod paparkala pag ubat bihan lamod na roon in mga amoy in pagbasahon sin Rasul sallallahu alaihi wasallam dahil ha mga ini pagkawaon ta rin ha mga ini tibon nabawi dahil ha mga tawal long sin bahasa ta magtawal bihan riwayat din kan Aisha taqalat kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sahir hatta kana yara annahu ya'ti an-nisa wa lam ya'tihin laung sin Aisha radhiyallahu ta'ala anha in kaaunan sin Rasul sallallahu alaihi wasallam kyugdan siya sin ilmu sihir manjari long ni ron haon sampay long na inkaunan sin Rasul sallallahu alaihi wasallam amuin angan-angan niya impangannal niya simuok siya mga kaasawahan niya dahil mga kaasawahan niya sa sumakawa wala siya nakasuok bihadto sampay biyayta sin Aisha Rasul sallallahu alaihi wasallam sin wayron jimato yung mga yadto katan aun waktu bihan sampay biya mga amin makawayta siya aun gimwa tubig deng ha ini aurat niya bihan atau aun dain doon gimwa deng ha ini ulihan niya biya mga langta maka gumawa in najis bihan sa sumakawain niya tuway roon biya mga kuwan sadya angan-angan hadya qala Sufyan wa hadha ashaddu ma yakunu min as-sihr idha kana kadha imbayta hi Sufyan long niya ba ini amunay ni long niya in sabugat-bugat sa kusog-kusog in kaaunan sin sihir bang jumato imbihay ning kahalan natiniwa sin jumato ha Rasul sallallahu alaihi wasallam wa qala Aisha biyata sin Aisha radhiyallahu ta'ala anha in bayta sin Rasul sallallahu alaihi wasallam sin pagjato sin pag inikugdan sin sihir kaniya bayta sin Rasul sallallahu alaihi wasallam lang niya atani rajulani faqa'ada ahaduhuma inda ra'si wal akhar inda rijlay long niya doon hayaon aun di matong kako long niya dua tao hati niya dua tao maun piya ini
halawon sin panganna sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Inhambuok lang niya doon ha ini unahan ko hat ataw ha ini tungod sin oko. Inhambuok lang niya rito ha tungod sin dua si kiko. Wakala alladhi inda ra'si lil akhar. Agilong niya sin amin doon dapit lang niya pa oko. Mahabalor rajul. Uno lang ning kimugdan ha usog yan. At inimpagyanon sin yadto asubusin hambuok ha amin hambuok yadto. Uno lang ning kimugdan ha usog yan. Pag yanon usog yan naman na Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kala matbub. Siya lang niya hati niya kiugdan sin ini perkataan ini. Pag yanon matbub intib pagtawakon si mga Arab bihan in sihir. Hati niya ilmu sihir pagtawakon nila tib. Kala matbub hati niya kiugdan siya lang niya sin ilmu sihir. Kala waman tabbahu. Nalong niya hisi ulong ni nagsihir kaniya. Kal Labid ibni A'sam. Aun hambuk riwayat lang niya Labid ibni Al-A'sam. Biyan. Nain ini di matuin perkala ini doon ha Madina sabab muna Labid ibni Al-A'sam tao Madina. Rajulun min Bani Zuraiq halif al-Yahud kana munafiqan. Hambuk ini munafik at ini nagpalahil siya roon batin siya Muslim nang lalamod-lamod sin pakaradyaan sin kataan sin ini Rasul sallallahu alaihi wasallam yung mga kasahabatan niya sa sumakawain siya munafik. Qal wa fima qala fi mushtin wa mushata. Long niya uno long ni hati niya inamuin piyakay ridto sin pag sihir. Sinuno lang ni hati niya inkimugdan ha Rasul sallallahu alaihi wasallam. Uno siya iniiusal piyag sihir. Lang niya sudlay. Hati niya sudlay sin Rasul sallallahu alaihi wasallam kiyawa bihan wa musyata. Pag anong dong musyata amun iniipon sin sudlay. Bihan. Kal wa aina. Nahaw no na yan lang niya nakabutang. Inamuin pag ano niya namin biutang sihir yan. Kala fi tahta Ra'ufa fi bi'ri Zarwan. Ambuk riwayat lang niya ini hadu ka ingingan niya. Sa sumakawa hindi ini bi'ru Zarwan. Qalat fa'ata al-bi'r hatta istakhrajahu. Baita sin Aisha radhiyallahu ta'ala anha amun dia sin Rasul sallallahu alaihi wasallam amun naka ini long tabiya naka sayuman siya yadto na po asing kwanid to at inapiya kawa sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Pag ubos lang niya pakulto inagi sin ini long sina amin nagriwayat long tasin amin hadis ini bihan apala tanasharta qal amma Allahu faqad shafani wa akrahu an uthira ala ahadin minan nasi syarran. Baita sin Rasul sallallahu alaihi wasallam hambuk deng ha mga ini kasahabatan sin Rasul sallallahu alaihi wasallam imaksud doon haon atin niya ini pamausan nila Labid ibn al-A'sam bihan. Nalong sin Rasul sallallahu alaihi wasallam inbayta ko lang niya na inako kaya ulian na atin niya na di ako lang niya mabaya aun magbakkas doon gumawa ini hamanos siya sin inako ini aun ngi kuwihan. Amo tin biyata sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Riwayat din kan Ibnu Abbas ibn Aisha radhiyallahu ta'ala anhuma kana gulam min al-Yahud yakhdumu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fa dabbat ilaihi al-Yahud falam yazalu bihi hatta akhadha mashatatu ra'sa an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Long niyaron haon aun doon biya mga nagkhidmah Rasul sallallahu alaihi wasallam anak Yahudi manjari dia aksi mga sin Labid ibn al-A'sam bihan hipakawain
sudlay. Atin niya ipatapok in sudlay sin Rasul ipagsudlay sin buhok sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Atin na nakawayad to. Amo ang tuloy tangan lang tasin parkataan yaon. Na doon haon a'taha al-yahud pasahiru fiha. Atin niya dihil man to pa Yahudi. Pag anong Yahudi roon na munahin Hilabid ibni al-Asam. Na pag-awas lang niya roon haon inhi Ibnul Asam yaon amunain biyutang niya rito ha ini tubig. Inamin pag yanon doon ini amin ngansin tubig yadto hati niya tubig kupong yaon. Inyaon tubig sim mga ini pangkatan sin Arab lang niya amin Bani Zuraik hati niya amuin daing ha ini pangkatan hinda Labid ibn al-Asam ini. Doon halukal nila. Inyaon. Na doon hauna mo na ng sabab lang ta in Rasul sallallahu alaihi wasallam nasakit siya. Laung niya pamarida Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wantasara sya'ra ra'si wa labitha sanata ashhur yura annahu ya'ti nisa wala ya'tihin. Amo ini. Na in Rasul sallallahu alaihi wasallam kyugdan yadto siya sin amin sihir yadto sampay lang niya iawutan siya doon hayaon ini hangkatahon iban ini unong bulan inlukay sin Rasul sallallahu alaihi wasallam kyugdan sin amuin ini sihir yadto. Namo yan. Naroon lang niya hambuk waktu in Rasul sallallahu alaihi wasallam pabaynama huwa naimun id atahu malakan pajalasa ahaduhuma inda ra'sihi wal akhar inda kadamay. Amad tuy namin biyata do naon. Amuin jima to ha Rasul sallallahu alaihi wasallam. Mo na biya simbis saraya to nagsambong lawong malaikat bihan. Pag yanon doon malaikat amunain Jibril alaihi salatu wassalam iwan sin ini Israfil. Dua sila bihan nagbisara. Naroon na yaon, amunain, sartain siya tawalan siya sin Jibril alayhi salatu wassalam, hawak to sin amuin, bihad to amin kyugdan siya sin parkala yato. Sin amuin long ta, pangjilaka sin mga sin Yahudi yaon. Na doon na yaon long ta, ha waktu yaon, amunain, ini pag masimasibihan tiyatawalan siya si Jibril alayhi salatu wassalam na amuin nakasayuin Rasul sallallahu alaihi wasallam. So pag sayo sin Rasul sallallahu alaihi wasallam doon hayaon amunain piyaras sa nakaniyain ini dua sura nagsuno-suno ini. Na inbiyutang doon hay ni dahil ha mga kuan sampay long niya aon doon hayaon ini tanud biubukuhan hangpo tag isa buko biyan na hawak to sin amuin pag basta sin Rasul sallallahu alaihi wasallam muna qul a'udzu birabbil falaq in qul a'udzu rabbil falaq 5 ayat in suratun nas 6 ayat in taud sin ayat katantan hangpo tag isa. In taon isab simbuko biyuko roon hayaon siya namin magsisihir yaon hangpo tag isa buko. Tiap-tiap mabasa sin Rasul sallallahu alaihi wasallam ini sura yad tulong tanatalos niya karwa-rwa. Tiap-tiap mabasa niya tiap-tiap hambuk ayat muklas in buko yad to. Hati niya mapukas siya. Pag-ubos doon hayaon lang niya pag kahinapusan na amin hikangko tag isa amo na yung kahinapusan sin ayat ha suratun nas doon hayaon lang niya miuklas na biya sa pantun in Rasul sallallahu alaihi wasallam wala siya kiugdan sin uno-uno bihan biya nalawa in katantan bihan magtuy siya limasig amo na yung karaak niya ha Ali radhiyallahu ta'ala an iwan sin ini iwan niya tu sila miyad tu naglawag sinamuin dia akan sin Rasul sallallahu alaihi wasallam iangkat nila in baturid to ha ini bulian sinamin kupong yadto in kupong yaon pagyanon niya lang niya ini in walna sinamin tuwig niya biya madto
umahay pa amin biyaning bihan. At inapasal sin amin lupa, laong ta paggayin niya on tubod dahing hababa, na bihad to in luparagbos sin tuwig. Sa ito makawa malano. In mga ini, aon dahing ha mga ini tubig sin mga kamaasan na kaunayad to, na bihad to in lupa niya. Sapay kaya sakupan sin kami ini, luparagbos sin kuan. Biya siya lupa amin Royal True Orange. Aon sa malano siya. Amo din pag inumun bihan, sin tao katantan, usalon hipag ini sutsi, usalon inumun, usalon pag ini adyal pagkaon, hipagdakdak, ito katantan. Amo yan. Nga amo yan to, na nakawa manin yan to, man kaulian ng Rasul sallallahu alaihi wasallam, amo nain, laong ta, doon hayaon sambil sin ini biyayta na sin Rasul sallallahu alaihi wasallam ang mga kasahabatan niya, biya mga kanda Uqbat ibn Amir, di papasaran in amin dua sura yaon, tiap-tiap laong ta ini mahinaat iwan sin mahapon, iwan sarta long niya ayaw kau matug sa hingga mabasa mo amuin ini dua sura ini. Hati niya amin pagpatilibon dahing ha ini katan piapanjarisin Allah subhanahu wa ta'ala jilaka. Na yung mga ini, biyabay ta katutan niyo sin ini Rasul sallallahu alaihi wasallam in kataan amin mapatut tapagalian dahing ha mga ini daakan sin Allah subhanahu wa ta'ala katutan niyo nakatantan ummat sin Rasul sallallahu alaihi wasallam na bagas tanad to kaya napatarang ha pangadyan ta nakaunayad to sin in dua sura ini in panagnaan niya amin suratul Falaq laong niya inyaon katantan bang parkala amuin ini amun di ta kakausan lang ta agpangan sin kita hat ini baran-baran ta biya na sin mga parkala amin nasabot halon sin suratul Falaq yaong katanta na inyaon katan harap mo madto pa Tuhan Rabbul Alamin mangayo tabang miki patilibon kaureng ha mga amuin kangian jumaturoon hayaon biya sin mga kangian ha waktu sing katigidluman ini damikyan in Falaq pag yanon bakas tanad to na napatarang in mga yadto katantan long siyabot do naon upat parkala halom sinamuin ini suratul Falaq amuin long niya doon haon kangian sin uno-uno na parkala amuin jumato dahing ha mga piapanjarisin Allah subhanahu wa ta'ala amuin ini pagyanon nila Falaq in Falaq amunain uno-uno pakarajaan kakitaan mo bihan amuin long ta wala mo bakas kikitaan bihan bihatin sa pantun niya uno-uno pakarajaan bihan amuin ini yaon na sadya bihan mamutatakan lang simbahasa sing kita inya to pagtawakon lang niya Falaq bihan amin gumawa siya biya lang niya simpagguwa sin ini tianum bang ini lupa yaon umakak na bihan pag-akak niya yad to bihan gumawain ini uno-uno na dahing haamuin laom sin lupa yad to tumubo maripagwa ini in gumawa yad yung pagtag kanilong niya Falaq biya da sa pantun sin amin babae long ta ini burus bang gumawa na yung bata-bata dahing halom sin pakandangan niya yung bata-bata ito pagtawakon long niya Falaq at tawalong niya in kahoy yaon pag gini buklad sin sumping in sumping yaon Falaq pag yanon hati niya amoy in doon sa babaw niyan dahing ha mga ini pakaradyaan gumawa doon hayaon aon doon hayaon dahing ha amin iaatod mo pag-uwas kita mo yaon mamutatakan na dya pangatod mo na ada ka laon dahing doon biya mga kumubla yung mga pangatayan sing kita bang uno yaon na magad doon haon aon dahing ha mga piapanjarisin Allah subhanahu wa ta'ala kajilaka bihan naramikyan biya sing katigid luman sindum inyaon aon hadyaron haon kamumulahan jumatubihan banglaw niya dum na bihan
Na inyad to katantan aun hadyaron haon paghalian sa bablong niya bang yan dum na amoy intigidlong bituituhan na inja jinis na inggumawa maripa ini sampay sumud palaumbay sin tao nalamod na rin dito adtuin mga katan jilaka piapan jari sin Allah subhanahu wa ta'ala sibu deng kaaunan ini jin iban manusia nakasud dito adto sambil si mga amin tao mangi sumud palam simbay mo bihan amad to nasubay kita hadya mga yu tabang pa Allah subhanahu wa ta'ala na yung mga perkala long niya amuin asal kiadar sin Allah subhanahu wa ta'ala sababin mga ini dahil nga mga piyapanjari sin Tuhan na to Rabbul Alamin ada kala labay rin nga mga ini uujian sin Tuhan na to Rabbul Alamin kita unbang biya dinin hukot sin amuin parsugpatan na to harap pa Tuhan Rabbul Alamin amin sumugpat kita humarap kanya bihan bang biya dinin hukot ada kala kita unbihan sabab in katantan kabuhi sin Muslim na di kita mahinang Muslim matan bang kita di lumabay ring ha amin tutukasan sin Allah subhanahu wa ta'ala aun hadyaronan ibtila bihan na amuyan to nabanglong niya parkala amin nakasud ha amin kadar kaya dar sin Allah subhanahu wa ta'ala mangayo kau pa Allah subhanahu wa ta'ala mikipatilibun kaniya daing ha amin suratul Falaq narang siya in parkala donhan daing ha mga jilaka sin ini jin iban manusia naroon kaulong niya ha suratun Nas biyan amo unin ini pakayon mati niya im mga yan katantan hambuok ini biya luparagbos ini nikmat dakula dirihilan sin Allah subhanahu wa ta'ala kato niyo biyan hambuok daing nga mga amuin nikmat amuin ha supaya kita rin makuhila diha lauman sin gumi ini bang aun tao amuin jilaka biha nari makasung in jilaka niya sabab in katantan piapan jari sin Allah subhanahu wa ta'ala siya nagbabaya iban wayron hambuk juma tu parkala unu bang bukon aun ijin sin Allah subhanahu wa ta'ala misan deng kaaunan impuunan tumagna himinang sin amin yad to katantan deng mga piapan jari sin Allah subhanahu wa ta'ala biya na si mga kahayop-hayupan amin mga jilakayan na im mga yad to katantan Allahu ta'ala rain nagbabaya pajatuhun ibandi na bang kau makauna lang ta mga yu tabang pa Allah subhanahu wa ta'ala na hindi kau ka ini kapasaran bihan atawa di kau unsakon sin Allah subhanahu wa ta'ala bang kau himaharap kaniya nangangayo tabang bihan dahil ha waktu pa waktu. Na amuyad tuin dahil ha mga ini nakapinlong tapangadjian tungod ha amin parkala sin unuyan sin amin dua sura ini at inaon piagbarsalahan doon haon sin ini pagnaog sin ini sura dua ini nasabot ini laong sin kaibanan na inyan Makkiya laong sin kaibanan inyan at iniya Madaniya. Nabang biya kawaon mo rin ha amin kis sa jima to Rasul sallallahu alaihi wasallam na ini katanji matuha Madina. Impagsihir ha Rasul sallallahu alaihi wasallam sin Hilabid ibn al-Asam inyan kimugdan ha Madina sabab muna-munain amin pag-ianon ini kupong yaon ha Madina sambil ha amin hakauman sin Bani Zuraiq long ta mga Arab bihan in Hilabid ini long ta in siya miya makadha amin akida si mga Yahudi sa insya Arab bihan amatin iya akaran niya na pag-ubusyan to insya yun hambok biyayta doon si Rasul sallallahu alaihi wasallam insya munafik hati niya tiya tapok niya in amoy in jilaka halawon sindagal niya para Rasul sallallahu alaihi wasallam ubusyan to sumuok siya maun magpakita insya bahasa na ini Muslim dabi ada singkatan hati niya bariman bang mo kita unin biya mga luparagbos bihan na ini mataod sa namun deng ha mga kapiligruhan na mga manusia aun duain uno niya. Amin pagtawakod sin kamaasal long niya amin ini laring dua sulab. Bihan. Na in laring dua sulab hati niya kada hansipak pansipak yaon mait karwa. Na subay kau maingat tumangkis sin parkala. Bihan. Subay kau maingat long ta amuin ini umalup kaniya. Ha tatkala di kau makaatok kaniya nasubay ko mga tabang pa Allah subhanahu wa ta'ala. Miki patilibon patuhan na to Rabbul Alamin dahil mga kabinsanaan
Dahil mga kataan, jila ka piyapan jari sin Allah subhanahu wa ta'ala. Amad to mga palanggungan ha agama Islam. Namatin nakapinsin, pangadjian na to, dahil ha amuin ini ang mga sura amin longta na sabot na to dahil ha panagnaan to, insyaallah subhanahu wa ta'ala, habalik amuin gumanap na isab kita niyo pangadjian, harap na pa kababaan bihaan kita, paggabi kaya unahan tayo mariharap pa amin kataasan sin ini sura, sabab tiag na ang taming katanhaw po bihan amin sa kira-kira mapangadji taha amin lawom sin amin waktu long ta biya mga piag ini janjian long ta doon na yan biya na sin amin waktu long ta haot sin maghrib iban sin isya namo yan to naman jari hawaktu susungon insyaallah subhanahu wa ta'ala na sumod na kita nunay sa pa dugaing sura amin kitaon na tuin biya mga haupo bihan bang tarik marama kaminsan na misan mga makarwa makatu amin habang man makakakita niyo pangadjian dahin doon insyaallah subhanahu wa ta'ala paamuin hasupaya mapakay na to pakinawabaran na to in mga ini dia kato taniyo pusaka sin pamuho na to Muhammad sallallahu alaihi wasallam dahin hatuhan na to Rabbul Alamin na rito na hadya in pangadjian tapatubtubon. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله